siis saadan talle oma vastuse. Ja palun, olge minnes ettevaatlik, saate aru, esiteks soo ja teiseks, te teate väga hästi, et Madjak samuti teab, et teie teate. Saate aru? Küll, jäägu kuni maanteel mööda, siis kes teab, äkki valvate või kusagi? Maanteel mööda? Maanteel mööda, kus te täna juba nii palju olete käinud? See ei tea. Hea töö, Madjak. Vaake hästi. Näib nagu, et ei maksaks siin enam minu tahtmine enam midagi, nagu talitaksid siin mõned võõrad jõud, kelle soov just minu kallal on tulnud. Ja kes on seal? Minu. Kes? Teie jäänud? Noh, minu. Nii, mis on jäänud? Väga kogu vaakse rõõvati, et üritan, kuid ma ei arvata ütlemata, et Valli Järvega on keegi, kes võin küll eksida, kuid mul näis, kui oleks seal keegi liikunud. Nii, aitäh, et hoiatasite. Või väga tõenäoline, et see on Madjak. Et see on Madjak ja valvab. Siis see kusagil valvab, kust võiks tema naiste kadumisest veel rohkem teada saada kui siit. Täh, minge tingimata mööda maanteed. Võiks saama teile, et küll ütlema, et teie kõik teaksite. Jah, tean nüüd. Suuhärjas majakeses elas imekaunis tütarlaps, nagu kuu paistene kevadöö. Sa mõned metskassist? Ei, mitte metskassist. Kuule endas! Teisel pool korisevad sood elas noormes. See noormes armastas soomajakese neidu ja käis igal öösel vaatamas oma armsamat. Ühel ööl kui soomajakese neid ootas õitsa toominga all oma kallimat, kuulis ta end hüütavad. Mine ära! See, keda sa ootad, ei tule
otsuseks teinud sinu kallima enese juurde võtta. Vaata soo poole. Seal kaisutab sooaur teda külma kaisutusega ja suudleb sooaur kuumade hultega. Soos virgub sootulukäed, veri punase heginad. Kas soos nii suur isegi? Nüüd valitsevad normehe saatust juba ülemad võinud. Tema oma tahtmine ei maksa enam. Sootulukke armastab teda. Aga siis, kus ta toomede varjust saanud ja ilmub, noormees! Rõõmu hüüdeda langeb ruud veinu rinnale ja nende suud sulavad ühte lõpmatus õnnes. Sõnneb olema tuuletaja amet. Võib olla. Aga siis hakkab sootulukke majale lähenema ja seal... Seal muutub sootulukke korraga kahvatuks, nagu aurupilveke heljuks toomede varjus. Ja kui noormees tõstab silmad üles, ei suuda ta vastu panna ise äralikule võimule, mida hoomab udulorist. Külmast sooaurust vaatavad kaks musta silma temale, kutsudes, tõotades. Noormees astub sammu, teise ja on omast kallima silmist kadunud. Mõtle, missugune võim peitub silmis, missugune võim! Mitte kuhugi! Kätte!
hakka ise ära! See on mulle paari minuti kõik! Mida sa arvad? Miks sa minge siis? Aga tulge kohe tagasi! Ma joosen ruttu koju ja panen tee vee keema! Nägemiseni! Jah, ma tulen varsti selle tagasi.
läheb minul neid linnas vaja. Toomas. Mis on? Mis on siis õige sündinud? Sa sõida näha, Toomas. Mis pärast? Ütle, mis pärast. Küllab see peab nii olema. Küllab see peab nii olema.